Oyaa TVgh. Ora, Satan, na wo ko hin? me kwa ya. We den ka me hwa de o ha ya. Wo hwe de ba de. Entwa mentro. Wo ko hye. Satan, na de na hu. Me nsa no bi mani bi no. Wanim kura drone wi. Mani hunu ba bia. Onye bone nso. Afise mo twiro no na asie. Se bi wona bo wi asem no ma nyina. Se bi wona bo ope wona bo kwadu. Ono wona sa bo wi. Na chesu onim so mfa so eden. E wo so. Enti enye bone se wo kwa akọ. Salute you, Satan. Yeah. I salute you. What's your name? Yes, sir. Ebe bo wo ye pa. Yes, sir. Na hwe na ban san kan. Yo, mate. Sa ban san kan wa ho de me ni hu asem. Hello, Ghana for. Nana ya bua mi ebiem. Me na masan be pie han. Maka to se be bia honhonkonkon ni won. Me na ya bua hwem wa wunya me da. Se me ka kire o. Ene me na me nie. To na ye ko no 9th December. Enye easy. We die fi bia ni ho. Enye afro ba gigi usika ye de. Edie. Nana ya bua me na mbo ha no. Mi di mo tintiman. Africa exchange. Ena de ye ko. Na ye ko Dubai. Aye kon 9th December bua wo ho sika ne yeketua bi metese sika no yeketua bi enya afi no bi baji wo sika ye den adie ni tie bibia wo pa adwuma aye wo beba ana wo beka ho woni problem office no Santase opposite Beauty Queen Mr. Friend Africa Exchange Travel and Town metese Africa Exchange Travel and Town baby bia ye den ama but enye honko na apese wo kwa ye do beko obeso ko USA UK Hamburg memo France Chelsea country bia so no omodo beko ne hia ne so obeba want to me ama office one kura na frɛ number ye good screen so no number na frɛ ene omudi nsa woso wo behu wo mo na me de to we the 9th December de na ya bo ade me say be bi omokɔ bia me say me tu atare wo mo se bonwono me tu atare wo mo se bonwono se de bonwono tu atare Africa Exchange Travel and Town bra na osikan kakre